La fanfara ha vinto Careto di Bedizzole, Brescia. Una standing ovation per la fanfara organizzatrice di Piave 2018, San Donà di Piave.